pasando si kaba. Ancestronan Jan di Paula, Ancestro Frank Martinez Arion, Ancestro Ellis Juliano, Ancestro Paul Brenneker i Ancestro Stanley Lam pa a brinda nos e sabiduria ku nos por ta pará akinan dilanti. Sin e ancestronan spesífiko aki, mi ta kere nos no por a yega na e konosementu ku nos tin aktualmente. Pa papia di efekto òf digamos impakto di sklabitut riba enseñansa, ami ke papia mas bien di un efekto kumulativo di tempu. Dikon? Pasobra no por studia niun fenómeno solamente for di e konsepto sklabitut. Sklabitut ta forma un triángulo, un triángulo huntu ku kolonialismo i rasismo. Den e kaso aki rasismo komo e pensamentu di superioridat frente inferioridat. Ta e totalidat, e triángulo ei, sklabitut, kolonialismo i rasismo, for di e óptika ei nos ta studia tur efekto kumulativo pa sali for di e triángulo ei. Anto base di esei mi ke kuminsá ku enseñansa na skola un aspekto. Den e kaso aki, ora bo mira skolnan aki na Kòrsou, un gran mayoria ta skolnan ku ta kai bou di RKCS, Rooms-Katholiek Centraal Schoolbestuur. Ta kon bin un gran mayoria di skolnan aki na Kòrsou ta katóliko. Anto p'esei nos tin bai bèk un ratu den historia. Loke nos a ripará ku fin siglo dieseis, mester esta ku diesinku 31, Kòrsou tabata kai bou di e atministrashon di diósesis di Coro. A menshoná awor e 1531. Ora hulandesnan a bini na 1634, nan por a kita e huridikshon ei. Nan no a hasi. A aseptá i a tolerá e huridikshon di diósesis di Coro pa por atministrá i permití pastornan di tierra firme bini Kòrsou pa atendé ku kreyentenan. Den e kaso aki, hulandes tambe a e kreyentenan kaiketio, indígeno, pero tambe ta tin kreyentenan esklabo ku nan mester a atendé kuné. E polítika ei a kontinuá normal te ku 1637, ora e outoridat diósesis di Coro a move bai Caracas. Tambe ya sin scoge e caso aki, e Staten General di Hulanda a permiti e jurisdiccion ei continua. Esei a sigui te cu den siglo diesisiete, practicamente siglo diesocho. Awor bo ta puntra mes ta con bin bo a sinti convenciendo cu nan a bisa cu nan no ta acepta cleronan, pastornan bin practica of eherce religion católico denter di nan colonianan, pero toch ta tin un grado di tolerancia. Esey tin di haber cu asuntonan economico. Pasobra 1662 Hulanda ta cera un asiento, a haña un asiento cu Spaña. Y den e asiento, e asiento ta un licencia pa por permiti importacion di producto di hendenan sclavisa den colonianan Spañol. Huntu ku e lisensia aki ta tin klausulanan kaminda ta bisa ku mester atendé ora e bida spiritual di e hendenan sklabisá. Ku e toleransia ei puramente pa motibunan ekonómiko-finansiero a keda ehekutá pa West Indische Compagnie komo tal. Asina ei diferente pastornan spañó a keda bini Kòrsou. Ku tin be hasta na gran kantidat. Tin sifranan di sigur anualmente kasi dies pa diesinku pa binti pastor ku ta ta frekuentá Kòrsou i atendé ku bida spiritual di hendenan sklabisá. Mi no ke keda den e periodo spañó so, pasobra e periodo a kontinuá. Anto mi ke yega den siglo diesnuebe. Den siglo diesnuebe tin un monseñor, a bisa un pastor, ta bini Kòrsou, Pastor Nieuwland. Na aña 1823, Nieuwland. Nieuwent a keda apuntá komo hefe di mishon katóliko na Kòrsou i na 1824 krea Kòrsou i haña solamente un iglesia na Willemstad. Na 1828 Nieuwent a funda e parokia di Barber i dediká esaki na San José. Na 1837 el a lanta parokia di Santa Rosa. Den un karta skibí na yüli 1848 pa minister di kolonia na Hulanda, Nieuwent ta mustra ku mishon katóliko ta sirbi interes di e élite lokal i doñonan di katibu protestant hudiu. Nieuwent ta konvensí ku e influensia grandi di e pastornan riba e hende sklabisá por sòru pa evitá rebelion i lantamentu di katibu. Remarkabel ta en bèrdat ku siglo diesnuebe práktikamente no ta tin lantamentu manera ku nos konosé den siglo diesocho. Nieuwent ta kontinuá ku su polítika agresivo di evangelisashon dor di funda na 1849 barionan di Santa Maria i San Pedro na Westpunt, miéntras ku na 1859 ta funda parokia di San Willibròrd. Tur e parokianan aki a keda establesé den áreanan ku konsentrashon haltu di hende sklavisá. Na sitionan ku a konstruí un iglesia, a traha mesora un skol i un santana. Nieuwent a desaroyá un dògma nobo ku ta yam'é e bon papiamentu di mansawaba, ku tabata kontené unu, kòntròl di e spasio di moveshon di e hende pretu sklavisá, i dos, trata na sivilisá e hende pretu, i di tres, pa trata na kombertí e hende pretu pa katolisismo. E kòntròl di mobilidat di e katibu tabata nesesario dor di e miedu di e élite blanku pa un lantamentu di e katibu kontra e sistema violento di sklabitut. Práktikamente Nieuwent a krea un struktura nobo di bibienda ku nos ta yama barionan eklesiástiko, holandes, kerkdorpen. No solamente a kontrolá spasio di moveshon, pero tambe a kontrolá i limitá e espasio di konosementu di e hende sklabisá. Enseñansa limitá a sirbi pa pasifiká e katibu i konforme den su i konform'é den su situashon di subordinashon na e hende blanku. Pa medio di evangelisashon kristian katóliko a disipliná e hende sklavisá di tal forma ku ehekushon di poder pa medio di violensia no tabata nesesario mas. Bibel ta diseñá un kuadro di edukashon pa sivilisá e hende sklabisá pa medio di siñansa di katesashi, siña e katibu lesa skibi na un nivel limitá, un enseñansa moral limitá òf manera e mes a skibi den un karta pa minister di kolonia holandes na aña 1834 i mi ta sita. Geen uitgebreid onderwijs, maar slechts één zodanig, hetwelke die thans volstrekt onwetende mensen kan in staat stellen om de verplichtingen welke zij ten opzichte van het gouvernement en van hunne meesters en van hunnen evenmens te vervullen hebben, leren kennen. Pues meta di enseñansa kolonial kristian tabata represhon i eliminashon di tur konosementu original. Básikamente, eliminashon di herensia kultural afrikano for di mente i aktitut di e pretu. Kriminalisashon di tur ekspreshon kultural di e yu di Kòrsou pretu den forma di kanto, baile, músika ritual i spiritual i krea obedensia inkondishonal di e yu Kòrsou pretu sklabisá na hende blanku. Pa proba e éksito di su trabounan misionario mediante di evangelisashon kristian katóliko, Nieuwel den un karta pa e prefekto na Hulanda ta relatá ku na aña 1825 tabatin mil 1860 persona boutisá katóliko na Kòrsou. Algun aña despues, na 1857, tabatin 18,000 i. Di kua 6000 tabata sklabisá. Nos ta konmemorá ku e oumento di kantidat di hende ku boutisá den Iglesia Katóliko. Nieuwint ta konsiderá tambe fundadó di skolnan katóliko. Mas ku 50 karta Nieuwint a skibi na diferente instansha na Hulanda, entre otro minister di kolonia, ku petishon pa mas sèn i petishon pa pèrmit pa por duna enseñansa. Gobierno kolonial Hulanda pa medio di un dekreto a nombra Nieuwint komo pastor i un otro pastor komo kapelan. Algun aña despues Nieuwint a keda nombrá apostolisch prefect. Ku yudansa di organisashonnan karitativo na Hulanda, Nieuwint a krea fondonan pa e trabou misionario. Na novèmber 1819, gobernador Tempe a introdusí un asina yamá Provincieel Reglement op het Schoolwezen te Curaçao. E Provincieel Reglement ei a kontené lantamentu di entre otro dos tipo di skol. Akinan nos a mira ora bisa awor ei ku bo no por studia sklabitut sin hinker den e triángulo di kolonialismo i rasismo. Aki bo ta mira un forma di rasismo. Pasobra a lanta dos tipo di skol. Skolnan di klase un ku ta tin materianan lesa, skibi, aritmétika, geografia, historia i idioma strañero. Skolnan tabata sentrá rondó di Willemstad. Skolnan di klase dos ku tabatin e siguiente materianan, lesa, skibi, aritmétika. That's it. Gobierno kolonial a tolerá skolnan katóliko partikular katóliko. Skolnan partikular existente por a keda existí, pero ku tabata prohibí pa habri skolnan nobo. Pasobra entretanto tambe e no solamente e gremio protestant lanta su skolnan, pero tambe e gremio hudiu ta tin por lo menos un skol. Maneho di e mishon katóliko e derotador Niemen a sigui establesé skol partikular. Na 1842 Niemen a logra ku e kongregashon di Sörnan di Roosendaal a tuma enkargo di enseñansa katóliko. Iglesia i mishon katóliko a sòru pa evangelisá i kria siguridat i trankilidat pa e klase elitario na Kòrsou, pero ta mesun rosea pa eksklushon struktural di e yu Kòrsou di desendensia pretu, basá riba e ideologia oksidental i un normativa euroséntriko katóliko di ki ta bon, deseabel i sivilisá. Nos mester komprendé esaki, no? Ku banda di e siñansa ku si tabata limitá, e meta prinsipal ta ta pa bo hinka un tipo di sivilisashon euroséntriko, ku norma i balornan euroséntriko, i pa bo eliminá tur norma i balor i posibel pensamentunan kultural i herensia kultural di e hende pretu. Iglesia i Mishon Katóliko sòru pa evangelisá i krea no, sorry, segun e historiadó Groenewoud, e polítika di eksklushon a kontinuá te den siglo binti. Serka e élite komersial, industrial, gobièrnu i sektornan den e iglesia a reina e pensamentu ku e yu Kòrsou di desendensia afrikano no tabatin e nesesidat di un desaroyo propio i pa kolmo no tabatin ningun afinidat ku desaroyo. Asta un mínimo di desaroyo tabata no deseabel den e ámbito di pensamentu ei. Den añanan binti i trinta di siglo binti tabatin temor pa tin kreatividat laboral. Mester a evitá tur forma di atkisishon di konosementu i posibel intento di forma organisashonnan kolektivo manera sindikato i otro gruponan. Te den añanan sinkuenta di siglo binti e dirigensia eklesiástiko tabata di opinion ku e yu di Kòrsou katóliko, mayoria pretu, no tabata apto pa partisipashon sosial ni polítiko. No tabata konsiderá e yu Kòrsou pretu komo siudadano. Awor, mi ta spera ku mi soba tempu pa mi splika kiko mester hasi den un situashon manera e brevenan ilustrá histórikamente. Loke ami a enfoká riba dje ta un rapòrt ta sali den aña ochenta ku e título Enseñansa pa un i tur. Ta p'esei mi a gradisí Ancestro Stanley Long. Ku tabata un di e miembronan di e komishon Beleidscommissie pa wòrdu hentá e tempu ei pa trese un kambio den henter e struktura nashonal di nos enseñansa. A presentá e rapòrt ei ku hustamente e gremio sentral di Rooms-Katholiek Schoolbestuur a kita e rapòrt di Finlands, lamentablemente. Anto kiko e rapòrt tabata proponé? Algu ku den tur pais desente ta gobièrnu ku demokratikamente a wòrdu eligí mester por stipulá un maneho di edukashon, un maneho di enseñansa. Anto esei e rapòrt ta proponé, pero tin un pero. E úniko kos ku e rapòrt ta proponé pa por realisá e maneho polítiko aki tabata eliminashon di un artíkulo e tempu den lei di Antias, e tabata artíkulo 140. Kiko artíkulo 140 ta stipulá? E ta bisa tende nos ta respetá libertat di enseñansa, pasobra esei nos a heredá tambe kolonialmente for di e lucha, e schoolstrijd ku ta tin na Hulanda. Nos a heredá esei. Anto e artíkulo ta proponé pa manteniendo e derecho di enseñansa, libertat di enseñansa, skrap un artíkulo den lei ku ta konopá e finansiamentu na e derecho ei. Konsekuentemente, ke por ta nifiká? Bo tin bo libertat di, nan bisa un rato na hulandes, bo tin bo libertat di oprichting, bo por lanta bo skol, bo tin bo libertat di richting, di kua denominashon bo ke hiba e lantamentu di e skol, por ehèmpel, bo ke un skol humanista, bo skol skol katóliko, bo ke un skol protestant. Pero e libertat di inrichting si kon ta stipulá maneho i kontenido, por ehèmpel, e maneho di personal mester keda algu di gobièrnu. Anto si bo ke tòg sigui ku bo oprichting, ku bo richting, e ta desakoplá e supsidio outomátiko ku artíkulo 140 tabata stipulá e tempu ei den e Staatsregeling Nederlandse Antillen. Anto esaki a kondusí ku e gremio sentral di Rooms-Katholiek Schoolbestuur a bin ku un kontrarapòrt, nan den paars rapport, kaminda nan a bisa ku e proposishon di e komishon pa desakoplá finansiamentu na lantamentu di un skol, esei ta bai kontra di e prinsipio pa libertat di enseñansa. Anto asina un rapòrt ku ta ta kontené un struktura edukashonal, a mi pareser inovativo e tempu ei, a bai den prulak.